Nos a tuma nota di efekto di corona crisis for di maart, na moda di bisa. Anto ya komo un instituto ku ta duna finansiamentu na empresario, nos a mira i sinti ku nos mester por duna nos klientenan prinsipalmente e espasio pa nan por purba sobrebibí mas tantu e krísis ku tabata premirá. Dus for di e momento ei nos a kuminsá lobby, hasi preparashon via di nos kantor mama na Hulanda. Anto e promé yudansa ku nos a kuminsá na ofresé na nos klientenan tabata un periodo di grasia di 6 luna, durante di kual nan mester a paga solamente un interes ekivalente na 2%. Bo bisa mayoria, 80% mas o ménos di nos klientenan a apliká pa e periodo di grasia aki i hopi di nan tambe stop òf a stop básikamente na ougùstùs, pero mirando ku e situashon ta ku tur bai e desaroyo na mes di nos region aki na nan ku kisas bai tin un di dos ola di infekshon, e e desishon ku a tuma pa ekstendé e periodo di grasia pa tur kliente, dus segun e periodo nan kaba, terminá, ta bolbe ekstendé nan outomátikamente trobe ku 6 luna i nos a logra mantené tambe e interes na 2%. Dus esei ta un parti di yudansa ku nos a hasi, banda tambe di e krédito transitorio ku nos a kuminsá ofresé for di mei e aña aki. Tur esaki pa yuda nos klientenan survive, kliente, empresarionan ku no ta kliente di Qredits ainda tambe por apliká, entre otro, pa e krédito transitorio aki tambe. Periodo di grasia ku ya ta konosí awor aki ku nos ta bolbe bai ekstendé ku 6 luna ta apart for di e krédito transitorio. E periodo di grasia di 6 luna ku awor ta bira, na moda di bisa, un aña, ta pa nos klientenan eksistente. Dus klientenan ku tabata klientenan di Qredits promé ku e krísis a kuminsá. E krédito transitorio ta un fasilidat adishonal ku nos a introdusí aki pa yuda nos klientenan tambe ku tin mester di kapital adishonal pa nan por kubri sierto gastunan pa mantené nan kabes riba awa, pero danki na e kooperashon di gobièrnu nos por ofresé empresanan ku no ta kliente ainda e krédito transitorio aki tambe. I en berdat e krédito transitorio ei tambe tin un periodo di grasia di 6 luna kuné, durante di kual e aplikadó ku haña aprobashon ta paga 2% di interes den promé 6 lunanan, despues e ta paga interes i amortisashon ainda bai na e 2% pa 6 luna adishonal i for di luna 13 e interes ta bira 6,75. Anto, e máksimo pa e krédito transitorio ta 25 mil.